Ministru Transporte no Komunikasaun José Agostinho hato'o lia hirak ne'e hafoin halo lansamentu ba sistema dijitál tikete rona Kroma nian iha Portu Dili, segunda semana ne'e. José Agostinho informa, atu evita transmisaun pandemia Covid-19, governu aprova ona dekretu-lei ida ne'ebé hetan ona promulgasaun husi Prezidente Repúblika. Durante governu implementa estadu emerjénsia ne'e, sei la autoriza kompañia aéreu sira atu halo operasaun husi rai-laran ba rai-liur, tanba regra. Voo sira ne'ebé mak ita bele autoriza, ne'e tama ba kategoria essential flight. Ba kategoria sira ne'ebé maka ita konsidera hanesan emergency. Liga ba situasaun Covid-19, ya. Parte sorin voo komersiál, voo komersiál ita seidauk bele autoriza. Tanba bainhira ita autoriza voo komersiál, signifika dehan ita normaliza movimentu transporte aéreu. Entaun, ida-ne'e kontráriu ho espíritu estadu emerjénsia. Tanba ne'e maka voo komersiál sira durante ne'e ita la autoriza, seidauk autoriza para bele halo movimentu. Movimentu sira transporte aéreu ne'ebé maka iha, ita fokus ba atendimentu emerjénsia, essential flight. Entaun, iha kontestu ida-ne'e, saida mak tama iha kategoria essential flight? Voo sira ne'ebé maka mai husi liur. Mai husi liur. Por ezemplu, ninia prosedimentu mak ne'e. Voo sira ne'ebé maka mai husi liur, nia odamatan tama iha embaixada sira. Embaixada. Husi embaixada enkamiña nota diplomátiku ba Ministériu Negósiu Estranjeiru. CC hato'o ba Ministériu Transporte e Komunikasoens, hato'o ba Ministériu Interiór, hato'o ba Ministériu Saúde. No mós hato'o ba Autoridade Aviasaun Sivíl, no mós ANATL, ACTL no ANATL. Governante ne'e mós informa, bainhira sidadaun ruma hakarak mai husi rai-liur, bele koordena ho Embaixada Timor nian iha nasaun ida-idak, hodi koordena ho governu Timor-Leste atu bele fasilita sira mai Timor-Leste. Pasajeiru sira ne'ebé maka bele tama mai tan. Ita-nia staff embaixada sira. Embaixada sira-nia staff ne'e mai. Investór estranjeiru sira ne'ebé maka mai. Timoroan sira ne'ebé maka durante ne'e iha liur, sira hakarak fila mai Timor-Leste. Mai. Entaun, sira-ne'e maka tama iha kategoria ida esensiál. Ministériu Transporte e Komunikasoens, através de Autoridade Aviasaun Sivíl, bele release flight approval para fasilita sira mai. Agora, liga ba kargu, sasán ne'ebé maka tama mai, sasán ida ne'ebé maka bele. Tanba estadu emerjénsia ne'e hatuur iha kontestu Covid-19. Entaun sasán ne'ebé maka tama mai, iha prioridade para tama mai maka ne'e ekipamentus médiku, ai-moruk, ai-moruk. No mós ita-nia sasán báziku sira, ne'ebé maka liga ba nesesidade. Por ezemplu, foos, sira-ne'e tama. Kargu sira embaixada sira-nian, sasán ajénsia governu ninian. Entaun sira-ne'e maka ita fasilita tama. Antes ne'e, governu Portugal mós fasilita ona nia sidadaun portugeza, inklui timoroan sira, hodi tula mai Timor-Leste. Tuir planu, iha loron 15 fulan Novembru ne'e, governu Filipina sei tula nia sidadaun sira iha Timor-Leste, hodi fila ba Filipina, ho sira-nia aviaun rasik, tanba iha ona karta husi embaixada iha Timor-Leste ba governu Timor-Leste. Abraão Amaral, Matias Eli, GMN.